Em dispela diwai ya, this is the tree. Dispela diwai em ol sa tok long tok ples bilong mipela em wapi tambu. It look similar like thorn, lip bilong thorn o kain olsem. Em ya. Em green. Em no sa gat planti branch, but few branch. Okay, em sa go, sa gro bikpela. Bak bilong en ya em bai bruk bruk. As bilong en. Em ya. Sapos dispela em liklik. Sapos em bikpela, em bai braun na em ken, dispela hap ya em ken kamap wait. Okay. Em ol wait bilong en em sa gro long ol diwai, bai gro long em. Em dispela diwai. Okay, em dispela diwai. Braun em. Ol em ya. Lip pundaun ya bai lukim ol mak bai olsem ya. Em ya. Wamba deng em olsem long taim mi tok ya, olsem lip bilong em bai olsem thorn, lip bilong thorn ya. Pundaun na stap. So mix it. Kam daun na mi lukim lip bilong klostu. Kru bilong em ya. Na lo yupela lukim gut. Okay, em tasol. Okay, mipela kisim. Hold it like this. Bai mi snapim kru bilong em tu. Yu sikrapim, sikrapim. Yu go sikrapim dispela outside, rausim pinis inside this one ya. Sikrapim gut tru pinis na bai yu milkim, jusim wantaim wara. Em ya. Putim ol plate o container o lip, something like this underneath na bai kolektim. You remove this, em ya, brown one ya. Rausim i go pastaim. Nau dispela insait ya, em yu sikrapim isi olsem nau. Yu kolektim. Kolektim dispela dust bilong em ya. Dust ya. Ol kain sand olsem. Nau yu kapsaitim liklik wara na yu bengim na dring. Wetim em pinis. Dispela em nupela na em green. But if it's a matured tree now, dispela em bai brown. Em bai brown. Wankain olsem bilong kambi ya. Hau yu skrapim ol dispela aidin tri na em sa kamap ya. Em dispela kain bai brown nau bai. Kolektim, kolektim, kolektim ol dust bilong em ya. Nau bai yu milkim, skwisim gut tru pinis. Sapos em bilong bikpela diwai, yu rausim first milk. But sapos em liklik diwai olsem ya, em yu ken dring wantaim first milk. Wanpela 500 na yu dring. Em lukluk gut gen. Em las mipela samaraisim nau. Em diwai sa bruk bruk. Em gro bikpela, em bai olsem normally em bai bruk bruk olsem. Bikpela tri em slowly em bai wait bai karamapim. But insait long em, insait bilong em ya, yu rausim skin bai luk olsem em bai brown liklik, bai yellowish brown. Bai yu sikrapim dispela na bai yu wanem ya. Bun bilong em, em ol sa gro olsem thorn. Em lip bilong em, em wankain em sa lus pundaun olsem. Thorn sa pundaun wan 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 go nau, bai dispela bun bilong em bai pundaun long hap ya na kam daun. Em dispela diwai ol sa tok wapi tembe. Oke, tenkyu long lukim. Mi hope na mi wis olsem dispela diwai bai oraitim yupela planti yu watchim. Tenkyu.